að þetta er allt í lagi að vera 60. Þetta er bara svona staðfesting á ömurlegum tíðindum. Var hérna, þetta er svona eins og fá hraðasekt í posti. Þú veist, þú fórst hana yfir strikið í Hvalfjarðargöngunum og þú sást myndavélaugað að blikka svona og svo bara, en svo líða tvær vikur og þú ert ekki búin að fá sektina og fann að ímynda þér, já, kannski var kerfið bara niðri þennan dagar eða eitthvað. En svo bara kemur sýslum, hérna bréf daginn eftir bara, sýslumaðurinn á Hólmavík. Þú ert orðinn 60. 70.000 kall. Eða meira svona 700.000. En hérna, en þetta, það er samt skára að vera 60 en 30, ég verð nú að segja það. Ég er fein að vera búin með þann pakka, sko. Og það er náttúrulega ömurlegt að vera ungur eins og þið vitið sem eru það. Þú veist, það er alltaf að vera að spenna sig og einhvernig tjekka á öllu, þú veist, alltaf einhvernig að þjóta hitt, hingað og þangað og fylgjast með öllu, þú veist, já, það var koma ný mynd aðna með görnum sem gerði Tinder. Nei, Tinder, það er hljómsveit eða ekki. Þetta túrist. Það var að opna nýju staður í Hafnarstrætið, ekki fara að hanga. Jú, gaman að biðra þar, þú veist, allt þetta sem maður gerði þegar maður þrítugur. Þú veist, og nú er ekki Berlín lengur máli, heldur þurfa allir að flytta til Lissabon. Já, maður er eitthvað flutt til Lissabon og verið þar í eitt ár og tala við eitthvað lið sem er líka flutt að hanga. Ah, are you from Sweden? Did you find a good apartment? Þetta er svo leiðilegt, sko. Það eru ánægður að vera búið með þennan pakka. Hjá okkur, 60 fólkinu, þá erum við erum komin beyond that, sko. Hjá okkur er þetta meira svona, ég var að frétta að vera komin að nýjar hundávalar í úrfattalægur. Vá, ég þangað. Það er svona lítið hlutinni. En samt, sko, ég get sagt ykkur, það er eitt skrýtið að eldast að því sem er ekki orðin svona gömul. Þið vitið, þetta á eftir að hellast yfir ykkur. Tíminn, hann líður svo rosalega hratt. Að þú veist, bara vikan er svo tveir tímar og hérna, og ef allar er bí og þá verður bara vakna snemma. Þá veist, það er bara morgumatur og svo bara redda barnapössun og svo bara rétt nærðu í poppin, sko, áður en myndin byrjar. Og þú veist, ég er alltaf á tilfinninguna að ég sé að fara út með jólatreið á hverjum degi, sko. Það er bara, já, ríksu og eitthvað taka seríin og fara út með þetta og svo vakna daginn eftir, heyrðu, það þarf að redda jólatreið og það fer eitthvað út um allan bæ að finna jólatreið og getum við ekki bara nota sama treið, það er ekki bara máli. Og hérna, bara tíminn flýgur svo hratt, það er bara, vá, flott sumar, maður. Þetta er tilfinningin að vera gamall, sko. Og svo líka, hefur maður einhver tíma fyrir neitt lengur, það er svo mikið í gangi og hérna, það, eins og í gamla daga þá voru allir að lesa bækur og fylgjast með bókum og þú veist, ertu búin að lesa eldhúsmellur? Nei, ekki komist í það ennþá. En svo breyttist það einhvern veginn í bíómyndir, þú veist, svona in the 90s, þá var þannig að ertu búin að segja Fanny and Alexander? Nei, ég var alltaf á leiðin að fara að horfa á hana, sko. En í dag þá er þetta bara, ertu búin að segja The Favourite? Já, ég ætlaði að sko að trailerinn á YouTube daginn er bara ekki komist í það ennþá. Þetta bara minkar alltaf og minkar, þú veist, þú veist, í gamla daga það var fólk að tala bækur í heilu lagi, en nú er þetta bara sástaðna þessum skrifað á Twitter og Þórdís Gísla og svolítið sniðugt. Já, nei, ég er mætt alltaf að ég reyna að tjekka á því, sko. Ég sem ég gerði það bara í kvöld, svo bæði texta að lesa það, það var bara ánægður henni og sofna svo bara. Þetta er allt rosalega svona, ég veit ekki hvar þessi þróun endar, þetta endar okkur bara með því að, hérna, ertu búin að sjá verðið á nýju bókinu hans Kim Lyle? Nei, ég ætla einmitt að tjekka á því. Er það gott? Þú veist maður, allir þessir miðlar og þú veist maður, ég verði viðkynna það, maður fíla sig svolítið gamlan, sko, í þessum nútíma. Og svona mótnarna þegar maður kemur fram úr, sko, þá líður mér stundum eins og gömlu bónda, svona að fara gangandi gegninga, þú veist, og það er e-mail, já, gefa þeim eitthvað svar og, þú veist, taka svona heipak og já, það er Facebook, það er að gefa þeim eitthvað til að jafla á og það er Instagram, já, móta eitthvað myndum í svona lið og það er snapp, nei, ég er eitthvað snappinu, sko. Þannig að þetta er svona, stundum tilfinningin er eins og maður sé að hlaupa marathonhlaup
og það eru fullt af haukurum í kringum hann og maður sér það ekki allavega því að maður er ekki með gleruðun sko. En þeir eru allir að hrópa eitthvað á því sko. Sjóðstofnar með bankastjóra laun í Landsbankanum, þetta er hræðilegt. Viltu sjá þetta og maður bætt okkur drikki á Tenerife, sérðu þið? Já, er að sjá, já, já, ok, og svo bara einhvern veginn dregst maður aftur úr og hérna, og laupararnir halda áfram og svo er það eina sem er eftir er það, hérna, mörkin í enska boltanum. Það er svona, maður reynir að horfa á helstu mörkin í enska boltanum, sko. Þetta er svona eina tenging í mig við benskuna sem ég er eftir. En það er líka erfitt, maður hérna, já, kíkjum á það. Ó, sitt í skoraði sex mörk. Þú veist, ó, það, tekum á þessu. Þetta er allt, einhvern veginn, það er allt orðið að vinnu. Og hérna, hún Guðrún Eva skrifaði á Facebook um daginn að stundum fær maður löngun til þess að bara vera lagður inn á gott elliheimili og ég verð að viðurkenna það að ég fæ stundum með þessu tilfinningu að við langa bara til að komast á gott elliheimili, sko. En ég er ekki gjaldgengur lengur, sko, við erum nýbúin að eignast barn og það er ekki barn að horna á sem elliheimilin. Og þetta er náttúrulega bara mannréttinda brot, sko.